Margrét Lára Viðarsdóttir, leiði mér að segja bara einn besta fótboltakona í sögunni á Íslandi, íþróttafræðingur og sálfræðingur. Velkomin í 24/7. Já, takk fyrir það. Takk fyrir að fá mig. Gaman að fá þig og hérna, ég ætla bara að hjóla mig beint í þetta. Mm-hmm. Beint í djúpulauguna, ekkert að staldra við þetta. Þannig að botnaði þetta, andlegur styrkur er. Vá, wow. Þetta er eiginlega mitt, eitt af mínum uppáhaldsorðum. Mm-hmm. Því ég svona veri einmitt að fara svona landið og náttúrulega að reykja okkur líka svolítið með einmitt fyrirlestra sem ég svolítið mikið að tala um þennan þátt. Vissulega svolítið út frá íþróttum og íþróttamannum en fyrir mér þetta náttúrulega líka bara lífi sjálft. Svona þessi styrkur til takast á við streitu, mótlæti, erfileika, bæði lífinu, bæði utan og innan allar einhvern veginn. Og hérna... Og ég svona allavega hef upplifað bara bæði á mínu ferli og í gegnum aðra íþróttamenn og annað fólk sem maður upplifir að hérna að einhvern veginn, þú veist, að fara í ræktina og þessi líkamlegu styrkur. Já, það ekkert mál, sko. Segir íþróttamanni, heyrðu, þú þarft að hérna, taka hérna ná 100 í bekk og það er meir sprengi og það klína meira og eitthvað svona og fólk tekur því vilt bara mjög vel og svona miklu skilningi. En svo hugsum við ekki eins vel okkur andlega, gleymum þeim parti svolítið, vissulega þetta breytast við erum farin að hugsa mun betur okkur, þú veist, þessa andlegu heilsu og unga fólki okkar þú veist, það er bara fær svo mikið hróskili hvernig það er að takast á við svona þennan vanda og hvernig umrannur öll miklu opnari, en svona þegar við vorum úlingar og börn nú veist, við erum nú ekki gömulbeggi sko en þú veist, þetta er bara himin að haf hvernig þetta er mm-hmm. Og fyrir mitt leiti þá þetta þessi andlegi styrkur eitthvað sem að við þurfum virkilega að vinna í og huga að og þú veist, það svona ákveðni þætti sem ég vist svolítið skipta máli þarna, þú veist, eins og sjálfstrusti erum við, metum við það eitthvað tíma, erum við að skoða erum við að vinna í því, erum við svona markvist áskoranir, þú veist, erum við duglega að taka nýjum áskoranum þú veist, félagsleg tengsl hvernig eru þau Erum við að umvefum við okkur fólki sem að hvetur okkur, styður okkur í því sem við erum að gera? Ég segi alltaf við krakkana mína og úlingana, við veljum okkur ekki foreldra eða sískinni, þau geta að vera alls konar, en við veljum okkur maka og vini og það rosalega mikið að velja gott fólki í kringu sig til þess einmitt að þegar mótlætið kemur upp eða streitan eða erfileikanir, þá eigum við góða öxlið að halla okkur að og við erum að fá okkur stuðning heima fyrir. Mm-hmm. Þannig að það eru svona nokkur þættir sem að ég svona hugsa sem að skipta máli með hann andlega stig sem við sjálf hver og eitt getum unnið í auðvitað ef að við erum að glíma við mjög alvarleg veikindi og erfi veikindi á andlega svinni þá auðvitað þurfum við að leita okkur aðstor til mm-hmm. fagfólks en það er svona margt sem við getum samt gert líka sjálf mm-hmm. unnið svona þættir sem við getum unnið í sem geta hjálpa okkur að takast á við erfileika á mótlæti Það góð punktur hér og kannski að það sko að undirbúa sig undir áskorunir í framtíðinni eða þú veist einhver erfiðleika í framtíðinni, þú veist, kannski getum aldrei stjórnað hvað mun gerast eitthvað óvænt í lífinu okkar, hvað Nei. Sem það einhver erfiðleikar, en við getum samt byggt okkur upp mm-hmm. með því að sækja í áskorunir, með því að gera eitthvað sem krefandi, læra eitthvað nýtt, mm-hmm. ekki láta hindranir stoppa sig og svona. Að í rauninni þá verðum við klárari þú veist að velja okkur fólki í kringum okkur, þá verðum við klárari þegar við lendum eins og þú varst að segja í einhverjum baráttu sem lífið því lífið bara getur verið ansi krefandi, sko. Ég ótrúlega sammálaður og ég svolítið á þessum vagni að mér langar sjálf og hérna og svona að fleiri og við förum að hugsa veist, andlega líðan líka í svona sem forvörn. Hvernig getur við veist, verið að forvinna andlega þáttin? Mm-hmm. Af því að við erum orðin rosalega góði líkamlega og með svona þú veist, hjarta og æðasjúkdóma, þú veist, við vitum, ok, þú veist, það ekki gott að drekka mikið, það ekki gott að reykja mikið, við farið í svona forvarna, vinnum með þetta með markvist á Íslandi og við erum ótrúlega, sem þjóð, ótrúlega góð í þessu, þú veist, ok, við komumst að því að reykingar drepa, ekki góðar, þá bara settum við staðast heimi sem fór stað og veist, við erum eina lægstu tíðni reykinga hjá úlengum og börn, eðast, já, ungmennum og ungu fólki á Íslandi í heiminum. Mm-hmm. Af því við erum ótrúlega góð þegar við förum á stað í þess að forvarnarvinnu. Og þetta er kannski svona mín svona sýn og mín ástriða
á þessu svona andlega sviði, það þessu svona forvörn. Hvernig getum við kennt eða hjálpa börnunum okkar og úlingunum og líka fullanum fólki, gefa þessu nokkur tól, handbrauð, til að svona vinna í, til þess að mynda vera þá orðin sterkar, til þess að takast á við erfileikana og ég segi alltaf bara þegar koma, þegar þeir koma. Mm-hmm. Í ekki eins, veist, eins mynd hjá öllum, auðvitað, en við öll munum þurfa að reyna á okkur mm-hmm. á einhverju sviði, einhver tíman. Þess vegna finnst mér svo mikið að við getum svo byggt okkur upp og að því að, ég meina, íþróttamenn og fólk, ég meina, það fyrir ræktina, þú veist, þú myndir aldrei bara fara á fótboltaæfingu með Val og bara mæta svæði, bara ég klár. Þú væri búin að byggja það einhvern veginn upp, þú væri búin að byggja upp þol og styrk og hraða, þú veist, og þér fyndist það bara sjálfsagt. En þú myndir ekkert ekki eins fara í að hugsa herðu, ok, ég þarf að vera kannski búin að undirbúa mig fyrir það að ég gæti kannski lendið að detta út í liðinu eða hafa þjálfara sem eru ekki trú á mér eða vera með samherja sem gerir svo mikla kröfur á mig og ég hef alveg tekið eftir því að mér kröfur svolítið erfiðar, ég erfitt með að vinna í kröfuhörðu umhverfi þannig ég þarf svona að byggja mig upp áður en ég fer að stað að æfa með val eða ekkur liði þannig að fyrir mitt leiti er þetta svolítið þessi forvarnarvinna sem að ég hef mjög mikið náhuga og langar svolítið að þreifa fyrir mér í á þessu andlega svið algjörlega, það er hérna ég varst ekki að tala um hérna mótilið hjá Ingutóru og þeim hérna í sem þeir lækkuði eins og sagði áfengisneyslu og mm-hmm. reykingar bara minni sko að áfengisneysla hefði farið úr sko 43% niður í 5% hjá 15 ára unglingum eða eitthvað á ég man ekki hvað mörgum árum og svona þessi þetta forvarna módel því að sko ég hérna unnstinn sagði mér einhvern tímann sko að við verjum sko 98% af peningum í geðheilbrigðiskerfinu í bara meðferð endurhæfing og snemmskoðun mm-hmm. en það 2% í heilsueflingu og forvarnir mm-hmm. og þú veist, þetta komið svona smá mynstur en þú veist, ættu ekki einmitt að leggja meira áhersla á að gera börnin okkar klárundir áskorunir framtíðin og efla sér áður en eitthvað gerist mm-hmm. áður en sko, lýsir svo oft sko, áður en dett ofan í fossin grípa þau áður en dett ofan í staðan fyrir að vera tínað upp úr fossinum sko. En það miklu Við veist þetta bara svo, og hugsa bara rökrétt, það finnst mér þetta svo mega svo mikinn sens ef við fjórfyrstum í því núna, þá munum við græða ekki bara sem einhvers peningasparan, við munum að græða sem samfélag á því að vera upplifur einslíkar til í samfélaginu. Já. Þannig finnst svona, með að leggja miklu meiri þunga og áhersla þetta, en ástæðan fyrir að við leggjum ekki áhersla á þetta er örugglega af því að það fólk sem öskar á hjálp og það erfitt að vera taka smá sens, eins og við gerðum með fótboltahallirnar. Mm-hmm. Það tókum við ekki sens en við bara byggðum upp og hvað gerist nokkrum árum seinna? Náðum var ekki fótbolta. Mm-hmm. Ég man að gestu Pálma nefndi sko sundhallinnar mm-hmm. og þegar var eitthvað sjómanna drykna, bara byggjum sund, allir skilur, það fór að synda. Þú veist, forvarnamódelið, það mikla reykingur áfengisnokun. Mm-hmm. Það vantar ennþá mér að þunga einmitt á þennan þátt sem þessi andlegi styrkur sem bara, þú veist, það gróskufar og þrautseigja og bara seglan og allir þessi sko... Stjórn og túlkun. Já. Rosa mikið var líka. Já. Þú veist að við svona, við þurfum að vera með sikti, við þurfum að mm-hmm. taka inn hlutina sem við getum stjórnað, af því þar hlutin sem við getum breytt, svo er alltaf ykkur hlutir sem við getum ekki stjórnað og getum ekki breytt, en ég held við eyðum, bara við erum alltaf mannlega, en við eyðum rosa miklu tíma einmitt í þessu hluti sem við getum ekki stjórnað og getum ekki breytt. Mm-hmm. Og þú veist, ef við förum aðeins lengra með það, þá er það náttúrulega, eins og við skoðum kvíða, þá er náttúrulega þessi óstjórn. Sem er svo óþægileg, mm-hmm. að ég hef ekki stjórn, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvað er að gerast, hvernig verður þetta. Og við ætlum að fara að lesa eitthvað í það og við erum gjörna að lesa kannski þá neikvætt í það. Já. Og þá förum við að upplifa svolítið kvíða. Mm-hmm. Í staðan fyrir að reyna einbytta okkur að hlutan sem við getum stjórna og hitt verður bara svolítið að fá að gerast. Mm-hmm. Og auðvitað getum við auki líkur á að til dæmis að vera í byrjunliði eða að fá að spila fullt af mínútum með því að æfa og veist, XX breytur í því en svo er alltaf bara undir svolítið bara einu manni eða konu komið sko, þjálfarnum, mm-hmm. hefst, allan að nota því eða ekki og, mm-hmm. og hérna þannig að mér stjórn ótrúlega mikið og líka þessi túlkun hvernig ætla ég að túlka heiminn og hvernig ætla ég að túlka aðstæður sem að koma upp í lífinu. Mm-hmm. Og þar höfum við líka svolítið val. Mm-hmm. Getum túlka svolítið frekar okkur í hag og jákvæðan hátt í staðan fyrir að fara í það er okkur, ég ger okkur mistök, þetta var okkur mér að kenna.
og leifa okkur svolítið að njóta vafan svolítið þar. Mm-hmm. Þannig að hérna, já, mér finnst við klárlega með að gera betur í forvarnamálum á geðheilbrigðisviðinu og ég held við þurfum líka eins og í íþróttaumhverfinu að hjálpa aðeins þjálfurum okkar að þegar ég held að veist, við þurfum að hjálpa þeim svolítið að kannski auðvitað vera þeir aldrei sérfræðingar á sviði geðheilbrigðis og það ekki krafan en svona þeir geti kannski svona séð ákveðna tendensa hjá leikmönnum sínum svona ok leikmaður sem að til dæmis kannski vill ekki spila með aliði mm-hmm. eða með bestu sumi getur túlkað sem bara metnaðleysi hann vill bara getur í alið hann hefur ekki áhugaleysi mm-hmm. en mögulega þetta bara framistu ótti mm-hmm. því þú er ekki að vera með stórustelpunum eða stórustrákunum að því því svo hrættur að gera mistök þar og barni kannski við erum íþróttir þetta svolítið harður heimur þú veist, við þurfum líka að breyta þeim kúltúra að berskjálta sig íþróttum það er ekki vannmáttur það er hugur ekki fyrir mér það er styrkur, það er styrkur. Mm-hmm. og við þurfum að hjálpa úlingunum, íþróttamannum okkar að leifa sér að berskjálta sig leifa sér að koma fram og segja ég er svolítið kvíðin fyrir leiknum eða stressar til þess að fá aðstofan og hjálpina og þá viljum við ekki að byrna neikvæta leikmannum herði hann fara ekki að spila hann að stið leikja því að hann er einna ekki klári í þetta. Mm-hmm. Hann er auðvitað alveg að klári í þetta að það kannski bara fór smá aðstöð og að þjálfarnir kannski getur svona já, séð þessa svona tendensa og metið þá kannski mögulega á farsalan hátt fyrir leikmann og þá fengið mögulega þessar utan hann komandi aðstöð mm-hmm. eða svo líka bara oft nóg að taka bara gott samtal við félagann eða þjálfarann og hérna það þarf ekki alltaf að vera ykkur sérfræðingur en fyrir mitt leiti auðvitað myndi ég vilja sjá náttúrulega bara í draumaheiminum, þú veist, sálfræðinga og vegum hvers íþróttafélag sem að veist, börn, úlingar og leikmenn eldri leikmenn getu leita til sko. Algjörlega og ég svo sammála með sko, og ein og sko, þar kannski aðstofa þjálfunar að gefa þetta rými að einstaklum líði eins og þau geti tjá sér við þá eða líka tjá sig við einstaklingana bara sem eru með þér í liði mm-hmm. að þetta sé einhvern skapa eitthvað svona umhverfi það sem þetta í lagi og það ekki þessi ótti við að ef ég segi frá þessu þá verðum við refsa fyrir það eða þá verði ekki liðinu eða þá verður allt ömulegt í staðinn fyrir að þú veist ef þú nærð að mæta þá nærð að tækla það en mér langar til að spyrja það eitt hérna, það vænti alveg reynt eitthvað andlega styrkiðin þegar þú varst að fara að leiða Ísland á fyrsta stórmóti og sleis krossband Já, bara mjög og ég segi alltaf þessa sögu á mínum, svona þegar ég með mína fyrirlestra og þá svolítið í kringum stjórn og óstjórn af því að sem var náttúrulega, þetta var náttúrulega einstætt einhvern veginn, ég og Elsa systir vorum á leiðin á EM, ég sem fyrirlega og ég vissi að svona einstinni þetta að væri mjög líklega mér síðast stórmót og Elsa svona loksins hún búin að brjóta sér leið inn í liði var fann að spila reglulega í bakverunum og öll fjölskyldan búin að panta miða til Holland og þú veist, það var tengda fjölskyldan og öll stór fjölskyldan þannig að hafa komið rosa mikið spenningur fyrir þessu og Elsa slítur krossböndin sín sem sagt í apríl og það var auðvitað eðla mikið sorg fyrir okkur öll og hérna og ég man að ég sagði við hann að Elsa, þú veist, ég vildi þetta hefði bara verið ég þú veist, ég búin að vinna allt sem ég vildi vinna á mínu ferli þú veist, ég búin að einhvern veginn toppa minn feril og akkur var þetta ekki bara ég svo alltaf feik ég það bara beint í andlitið sko, bara mánuði setna en þetta var óbúslega svona erfitt að gangi í gegnum að því manni fannst þetta svona eðlega held ég bara, manni fannst þetta svo ósangjant og maður upplifi bara akkur ég er búin að vera í vandræði með, þú veist, líkamann á mér í öll þessi ár, búin að vera að reyna að halda mér heilri þó, þú veist, innan ákveðina marka hef ekki getað tekið snerpuæðingar, hraðaæðingar í mörg ár út að svona, ég fór klárlega í offþjálfun og hérna og lenti í svona bara króniskum verkjum og meiðslum sem ég náði aldrei að vinna út úr og svo slíti í krossbundu líka þannig að auðvitað voru fyrstu viðbyrðu svolítið bara særindi, maður var sár og maður skildi ekki af hverju maður var að fá þetta líka en svo bara fljótlega fór maður að hugsa, auðvitað var maður sár í eitt út að en svo bara leiðum maður ákvaða að alltaf verða aftur íþróttamaður og koma tilbaka og þá fannst mér hugafari breytast mér hratt þá fórum við saman að hugsa meir hlutum sem við gátum stjórnað við Elsi næringafræðingur hún hugsaði næringuna ég var svona í þessum andlega þætti við byggum okkur til rútinu í kringum okkar endurhæfingu
fögnum öllum litlum skrefum, fórum að setja okkur þetta bara allt önnu markmið, stelpunna voru að fóra EM, en við vorum bara að fagna því að geta að byrja að labba eða skokka eða hjóla og hérna auðvitað markmiðin ekki eins spennandi og að vera að fóra EM, en svo fann maður að koma svona erfið moment, til dæmis að stelpunna fóru út, úst, fyrsta skipti rauðu dregi til leifstöða stelpunnar í dröktunum og skónum sem eiginlega ég hafði svona verið náttúrulega, ég var náttúrulega svo involverið í allt sem var að gerast. Mm-hmm. Þannig að just, ég var í auðvitað að velja fötin með ásendöðru leikmönnum og skóna og maður var að hjálpa til með að velja hótelið og maður var eins nálægt eins og mögulega var hægt að vera. En svo er það íþróttunum eins og bara gengur að gerist, svo er það bara svo klift á okkar band. Sem að slítið krossbönd og þá hef maður bara ekki lengur partur að þessu og ekki, maður er ekki nálað eins og við liðið mm-hmm. og það er ótrúlega svona harður veruleiki þú veist hvort það sé eðlur ekki ég veit ekki, þetta öðru sem er þú ert í svona, þetta ekki á landsliðsleifulinu, heldur þú ert í bara í félagsliðinu, þá verður heldur þér meira nær hópnum en á þessu svona landsliðsleifili þá er bara klifta á þetta Mm-hmm. Og hérna, ég man að þessi dag sem að stelpunna fóru að rauða dreglinum í leifstöð og fóru, þú veist, í flugvélina, enga flugvélina hann með Æslandir út og þetta var rosa erfiður dagur. Mm-hmm. Sama þegar stelpunna löpuð fyrst hann á völlin í fyrsta leiknum, það var rosa erfiður dagur. Það var rosa erfiður að standa í stúkunni og ég man að hérna, þú veist, maður bara grét einhvern veginn í stúkunni. Mm-hmm. Að því að maður langaði alveg svo mikið að vera þetta partur af þessu en það hjálpaði samt rosa mikið til að taka ákvörðun hratt að ætla að koma tilbaka af því þá gat maður farið að setja orkuna sína og athygli og allt í það ferli mm-hmm. og ég held að það hafi verið einn besta ákvörðun sem ég tók á mínu ferli mm-hmm. að segja ekki svona staðan í þarna heldur að koma tilbaka að leggja allt kapp á endurhæfinguna og svona sína þá sanna fyrir sjálfur mér að ég gæti komið tilbaka eftir krossbönd svona á pínu gamas aldri og hérna og standa upp í sig og vera síðan með Íslandsmeistaratitilinn árið 2019 þú veist, það var bara mögnu stund fyrir mig persónulega og svona það var miklu meira á baku það heldur en þessi titill af svo margt sem að ég þurfti að gangi í gegnum mm-hmm. og erfiða tilfinningar ákvað líka eigna spatnana í milltíni þannig að ég var svona líka koma tilbaka eftir batspur þannig að það var svona tvöfalt álag en bara það að hérna að lenda í svona mótlæti og þurfa einmitt að finna það svona eigin skinni þennan andlega styrk og hvaðan skipti miklu máli að mér að staða líka hjálpa mér síðan í framhaldinu sem meðferðaðali mm-hmm. og sem svona manneski sem er að tala fyrir fólki hvað þetta skiptir miklu máli þegar maður hefur fundið að svona sterkt á eigin skinni, það hjálpar mjög mikið. Já, því þú ert rauninni bara holdgerfingu þess að fyrst að þetta sé eitthvað sem þú lest og getur talað að þá hefur bara upplifað þetta. Já. Algjörlega, þetta svona alvöru redemption saga hefur, sko. Ég hefna alvöru mótlæti því að það er oftast sögur sem eru með svona mótlæti og sem endamaður sem er þú, sigurveri mm-hmm. með hún hefði gangið gerin barspöður, krossbandslit svona sög grípamann sko. Já, og mér varst líka sko, að líta á þetta sem áskorun þetta er ekki vandamál mm-hmm. þetta er áskorun mm-hmm. og ég bjóði þetta til í haustum á mér að það var allir á móti mér að engin trúaði að gamla kæmi tilbaka mm-hmm. eftir þetta allt, hún er bara búin, hún er útbrunin og þú veist það var örugglega engin að tala það, en ég ákvað svolítið að láta þetta líka svolítið svona móti vera mig. Mm-hmm. Að ég ætla að svona sína og sanna þetta fyrst og fremst fyrir sjálfa mig, en það hjálpaði mér alveg að líka, mér langaði líka svolítið að sína öðrum það að ég hefði hennar styrk til að koma tilbaka. Nákvæmlega, svona búa til, eins og, ég meina, maður voru á Michael Jordan, þegar maður að móti vera sig með því að ljúga einhver hafi sagt, við hann á að ljúfa því að ég raunin að sjálfu sér sko og að segja sér liðsfjólum frá því sko þetta er málna bara hann er alltaf einstakur sko veist, en þetta er ákveðin leið til að búa til eitthvað svona sem mótivera mann veist, auðvitað er misjæmt hvað mótivera okkur en fyrir mitt leiti mótivera mig alveg svolítið þegar mér finnst mögulega ykkur sé á móti mér að hafa ekki trú á mér það er ákveðin mótlæti sem að ég hef svona reynt að láta ebla mig mm-hmm. Það er ákveði vopn, sko. Það er ákveði vopn, sko. En það er líka svona
já, það ákveðin svona túlkun á því, ok, það allar á móti mér, það bara jákvætt. Já. Það nýti ég það bara sem styrkleika fyrir mig. Í staðan fyrir að ég allar á móti greiði ég, já, ok, ég mun aldrei koma tilbaka og þessi, þessi túlkun, já. Þannig að síðast í spretturinn á brettinu þegar þú veist að taka eitthvað eindival og þú gjössalega búin á því, þá bara sérðu einhvern fyrir þeir vera að svolítið að segja og getur þetta ekki og þú veist, þannig að það er svolítið, það móti vera mig, það móti vera ekki dalla. Nei. Hvaða bók er haft mest áhrif á þig og hvað lærir af henni? Já. Kannski Slatan bókin. Já. Nei, þetta er rosa góð spurning. Ég er samt með bók á náttborðinu núna sem að ég held að muni samt móti vera með mest og það er Michelle Obama. Ég er bara ekki komin nógu langt í henni, ennþá. En það er bók sem að ég er rosa spennt fyrir. Hún er alveg, hún er ekki bara, úst, bara hún er massa löngu þegar ekki. Já, hún er mjög þykk og löng. En þetta er svolítið svona girl power bók, sko. Já. Mögnu kona. Og mikil svona fyrirmynd. En mér, ég hef alltaf haft svolítið gaman að þér alltaf að lesa. Jú, ég les alveg skáldsögur, en mér finnst svona þessar bækur um hérna þessi fólk að segja sína sögum, ég stað alltaf daldið svona, svona inspirerandi fyrir mann. Ég las Slatan-bókina á sænsku, mér var það ótrúlega skemmtilegt að bara, þú veist, típan hann sem íþróttamaður og þá kannski hugsa ég að veist, hafði áhrif á mig að því ég man þegar ég las hann og þá las ég hann þegar ég bjóði Þýskalandi og hann náttúrulega svona einstaklingur sem óbilandi trú á sjálfum sér og hérna og verðið svona að vera svolítið ósnertanlegur og þegar hann einsetur sér eitthvað þá einhvern veginn næraði og mér varst, það kannski hjálpaði mér svolítið þegar ég var einmitt í Þýskalandi, þegar ég var á frábærasta fótballlega síðan átt svolítið erfitt meðslalega síð að þá tók ég svona ákveðna punkta frá honum sem að mér varst hjálpa mér svona, og hérna, ekki það hann er nú alveg svona hann fyrir svolítið finnst mér yfir striki þegar kemur að sjálfstrausti sko en það er margt sem maður getur tekið samt sér til fyrirmyndar. Já, maður finnst það oft bara bakk upp punktana sína einhvern veginn, hann er kokki og bara yfirleitt á gengur það bara eftir einhvern veginn. Já. Og mér veist það svo heillandi sko, hann er ekki bara að segja eitthvað, hann er að gera flest af þessar hluti sem hann tala um sko. Það er nefnilega máli, hann er að gera þetta sem hann er að tala um og hann er líka svolítið svona svona ég þekkjandi svíjan þá er hann rosalega ósænskur í hugsun og hegðun sko sem að er daldið skemmtilegt, hann svona öðruvísi inn í þessum svona í þessum sænsku menningu sko og en það er hann svolítið elskaður eða hataður sko en það er líka gaman að lesa söguna hvað hann kemur og hvað mótar svona einstaklinga því að þú veist, það er ástæð fyrir allir hegðun, það er ástæð fyrir öllu sem við gerum vil ég svolítið meina það er engin tilverin í því þannig að hann alltaf er svona uppalinn bara í dálum mótleti og öðru þannig að og maður sér það alveg hann svolítið nota það til að móti vera sig inn í framtíðin og ég held að sé ennþá að láta það svolítið móti vera sig hvað hann kemur og hérna og svoleiðis þannig að hérna já, var góð bók að lesa algjörlega, á þessum tíma hann kannski ekki áhort út því að sko maður hefur tekið eftir að sko sérstaklega sendirar sem koma sko frá úr mikilli fátækt sem séust það eru endalsu sendirar sem koma frá Suður-Ameríku sem lifið ekkert við frábærar aðstæður þú veist, við getum nefnt bara Cavani, Ronaldinho, þú veist hvað getum við haldið áfram? Messi, Ronaldo, já, bara, kom allir einhvern veginn frá fátækum. Já, heimilin. Og ég veltaði fyrir mig hvort að það sé hungrið að þú veist, þú ert bara að survive og þú bara verður fótboltamaður eða þú verður bara ekki neitt nánast, skilurðu? Að hvort að það sé dræfið sem þeir fá og hjálpa þeim svo mikið í leiknum og verður svo hungraðir í að skora og leggja á sig og þetta mentality sem þeir hafa til þess að ná upp á toppin því þeir eru farið í gegnum svo ógeislega krefjandi tímapunkt tímabil til þess að komast þangað erunni sko. Já, algjörlega og þetta er mjög góða punktur hjá þér að þetta er örglíka sem að móti verða rússlega svona djúft að því að þú veist, jú, hvað móti verða mann síðan, þú veist, þessi svona innri og ytri áhuga hvert sem við erum svolítið ofta að pæli og ég held að þessi
þessi innri áhugakvöt hjá þeim sé mitt svolítið sterk út af þessum þáttum. Mm-hmm. Svo náttúrulega getur það breyst eftir því sem eldast og einhver aðri hluti fara, utan ákvæmdu hluti fara að hafa áhrif. En það verður aldrei eins áhrifaríkt, held ég. Eins og þessi innri áhugakvöt. Mm-hmm. Og þess að segja ég fyrir mitt leiti að mín innri áhugakvöt sem fótballakona það var alltaf ofbóðslega sterkt í mér mm-hmm. mikil ástriða, alltaf skemmtla sem ég geri hafi rosalega mikinn svona já, ástrið fyrir að ná bæði árangur en líka hafa gaman á sama tíma þannig að erfitt að taka það úr manni en mm-hmm. það finnum að það svo sterkt þegar maður hættur að þú veist, maður sér einhver drúlandi hlut og mér langar alltaf að fara á eftir honum mm-hmm. þetta bara einhvern veginn eðlislægt í manni mm-hmm. veist, Ég var ekki þannig að ég fekk bara svona bykóka á íþróttinu, það var alls ekki þannig. Þannig að hérna, að það ótrúlega erfitt að slíta sig frá okkur svona sem að hefur svona sterkt tengst svona langt inn í mann mm-hmm. og maður hefur mikla ástrið fyrir. Þannig að það eru ekki mörguleit rétti að þessi strákar og stelpur sem að koma frá svona eiga að hafa átt kannski erfitt svona uppvaxtar líf. Mm-hmm. Þau virðast oft hafa mitt eitthvað svona ekstra mm-hmm. til að ná árangri, sko. Ég held að sé að þú veist, það náttúrulega þessi innri áhugakvöt sem að þú veist, þú ert ekki í þessu fyrir eitthvað annað þú ert ekki í þessu fyrir að verða ríkur eða eignast peninga þessu, eða að verða frægur eða whatever, þú ert í þessu bara að þú hefur ástriði fyrir þessu, þið finnst það skipta máli og það er eitthvað sem dregur þig áfram það, og líka þú orðin eldri skilur mig, að munin á lítið þetta út frá sko, leik og vinnu skilur mm-hmm. leið og lítur á bara fótballt út frá leik að þá náttúrulega miklu meira bara leikur og einri áhugakvöt en síðan kannski bara vinnu úr fyrir að gera það fyrir peninga eitthvað svoleiðis að þá það bara ekki að sama sko. Nei, ég held að maður endist ekki eins lengi í því. Nei. Úst, og örugglega margir sem finna þessi áhrif að innri áhugakvöt fer að tvína þá svona fer fólk líka held ég ofta í það bara að hætta. Mm-hmm. Þú veist, þó að sé eitthvað góð samningur á borðinu eða mögulega eitthvað spennandi tækifæri ykkur staðar þá snertir það held ég minna við fólki að því það finnur að innri áhugakvötin er að minka. Mm-hmm. Það út að tala bara beint í hjarta á manni sem mm-hmm. fann fyrir því alltaf, sko. Já. Þannig að ég alveg sammála því og mér veist algengt sko hjá fólki sem það móti vera sér áfram með ytri áhugakvöt mm-hmm. sem getur verið eitthvað vopn í einhverjum tilvikum mm-hmm. en mér veist færri vera sko, ef við tala bara sko, ef einhverju sem hafa kannski leitað til mín í þjálfunarsálfræði, eitthvað slíðis. Mér veist, margir sem eru mótið vera ráð ytri áhugakvöt staðum fyrir innri, sko. Mm. Að gera eitthvað af því að þá gerist eitthvað, eða þá muni aðri sjá að ég náði árangri, að þá muni ég komast í þetta form eða whatever, skilur staðum fyrir að þú veist, ég er að gera þetta því að mér langar til að gera þetta, skiptir máli, mér líður vel á að gera þetta, þetta er eitthvað sem Og ég held að síðan einmitt líka það er óþægilegt þegar maður finnur að við þarfum að svo gildi til þess sem maður er að gera stendst ekki við það sem maður getur gert og það var svolítið mín upplifun að því að, og kannski ástæða fyrir svolítið að ég hætti líkamlega séð hefði ég auðvitað alveg getað spilað ykkur 2-3 ári viðbútt mm. en það hefði líka kostað mjög, mjög mikla vinnu Mm-hmm. og þessum tíma var ég komið 2 börn og hérna að því að ég er þannig típa að ég set svolítið kröfur á fólki í kringum mig en ég tel mér setja jafn mikla kröfur á sjálfum mig mm-hmm. og mér fannst ekki rétt að ég æfði kannski bara með Lenu 3 viku og spilaði leiki af því að það hefði mögulegri búaði og það hefði kannski mögulega bara allir sýndi skilning, hún er komin að þannan aldur, hún er verið svona í vandræða með meiðsli, hún er með börn og fjölskyld sem hún þarf að sinna, en ég hefði ekki getað mætti leiki og æfingar og ætla að fara að setja sömu kröfur og mikla kröfur af fólki í kringum mig þegar ég væri síðan bara ekki alltaf á staðinu. Mm-hmm. Þannig er ég svona hugsandi. Mm-hmm. Ég dæmi ekki aðra þó að aðrir haldi áfram og spila lengu fyrirlinn og kannski á öðrum forsundum og svoleiðis. Ég bara ber mikla virðingu fyrir því. En ég vissi það alveg innstinni að leið og meistarflokku kvenna í val myndi mjögulega tapa leik og ég var á okkur svona í ykkur svona öðruvísi hérna prógrami æfingalega sér. Þá veit ég það líka að ég hefði tekið það mjög mikið inn á mig. Mm-hmm. Herðu, þú veist, auðvitað erum við ekki að vinna leiki, þú veist, það er ekki allir að leggja mikið á sig. Ég er ekki alltaf til staðar. Mm-hmm.
og ég svolítið þannig einstaklingur, mér finnst ég ef að ég ætla að setja kröfur á aðra þá þarf ég að geta staðist þar sjálf mm-hmm. þannig að það hefði alltaf stangast svolítið á hjá mér og það hefði veit ég, farið í taugatann á mér, mér hefði fundist það óþægilegt og erfitt að vera ekki kannski að mín gildi og viðhorf mm-hmm. til íþróttarinnar ég var ekki einhvern veginn að standast það sem að ég geri kröfur á svona aðrir geri mm-hmm. Ég tengi við upp á sko að gera hlutina 100% að þú veist, ekki er að gera út því það svo ósangjart gagnvart bara sjálfum að mínu viti ósangjart gagnvart sjálfum sér og fólkinu í kringuð ef þú ert að vinna með þeim í átt að einhverjum markmiði mm-hmm. þú veist, af því að ef maður skuldubundu sig í þetta í eitthvað, þá mínu viti gerðu það 100% sko ekki vera að gera það með maður hefur gert eitthvað með slagandi haus og það er bara svona 80% 70% mm. og það bara, þú ert ekki sáttum með sjálfæg þú ert ekki að gera það sem gæti verið að gera sem aðstæðum mm. og það verður líka bara leiðilega að vera þeim aðstæðum og ég veit það líka bara að það eitt af þeim þáttum sem að fer svolítið í taugarnar á mér mm. sem íþróttamaður og parturhóp þegar mér finnst kannski einhver ekki vera að leggja sig 100% Já. Og gefa allt sem geta í verkefni mm-hmm. Þannig að ef ég ætti síðan að fara að vera þeim vegin við borðið, þó það væri alveg skilningur frá flestum, mm. það fyndist mér það samt, þá var ég ekki svona þá var ég ekki að vinna samkvæmt mínum svona gildum og það myndi alltaf trufla mig mm-hmm. Ég bara 100% Þannig svona... að hérna já, þetta er veist, svo eru margir sem hugsa á, það er, veist, þú ert búin að vinna fyrir þessu og, veist, og það er eðlilegt þó þú myndir æfa minn og annað En já, það hefði ekki henda mér. Nei, ég tengi ég að sko. Hvað helstu einu sinni að vera satt sem voru öðru máli í dag? Eitthvað sem þú þurft aflæra? já. Og bara hefur komið svo svolítið þroska, þú veist. Þú veist, margir segja já, auðvitað. En það tók mér samt alveg tíma að fatta að þú veist, það er ekki allir eins. Mm-hmm. Ég get ekki tala eins við þig og ég tala við vinkonu mína eða maka minn eða, þú veist, við erum ótrúlega ólík og hérna, og það náttúrulega barslega eðli í okkur og við sjáum heimi svolítið bara út frá sjálfum okkur þú veist, mm-hmm. og hérna akkur, þú veist, akkur tókum þessu persónulega eða akkur tókum þessu illa, þú veist ef þetta hefur satt mig, þá að mér er ekki finnst stóðhægilegt, mm-hmm. svolítið þessi hugsun að hérna að maður svona lærði með tímanum að líti ekki út frá heimin út frá sjálfum sér mm-hmm. veist, þó mér finnst eitthvað óþægilegt að erfitt, þá er ekki á það ekki saman við einhvern annan og mér finnst þetta ótrúlega svona þroskandi þegar maður næra að sjá heimin svolítið þarna mm-hmm. bera virðingu fyrir tilfinningum aðra annara og hérna við komum ekki all frá sama staðnum, við höfum ekki upplásum hluti og hérna og mér veist þetta kannski svona þú veist hvað sem já, kannski það sem ég að reyna meira mm-hmm. að þú veist, ég þurfti að aflæra það að ég get ekki gert sömu kröfur og alla, ég get ekki tala eins við alla mm-hmm. þó að þú veist, mér kannski fyndist ekkit óþægt að þessa kröfur var að gera það mig, þá er mjög ykkur annað sem finnst það bara erfitt eða óþægilegt þannig að hérna já, mér veist ég hafa þurft að aflæra þetta, að horfa ekki út frá heimin út frá, þú veist, hvernig ég sé hann, að við sjáum hann svo ólíkt. Það er magna hvað ekki getum sé hann ólíkt, sko, bara mismunandi upplifanir við þó trú, reynsla bara tilfinningar, erfileikar þetta er bara, lefði hugsa út í þetta og hugsa bara út í þetta, þessi mannski svona og gefur möll að hugsa einhvernig svona og möll verið forundið að einhvernig vegu og bara heimur verið bara allt á flokkin sko. Já, þetta er kannski kjánaleg samlíking en ég vann eins í skópúð og hérna, ég hafði náttúrulega mínar hugmyndur það, hvað var flott í þessu skópu hvað skor var flottir og hverju var ekki flottir og svo komið maður ótrúlega mikið óvart hvað margir keiftu að mér fannst ekki fallegu skona í búðin og þetta var svona, já, bara úlíkur í vann í búðinni, sko, og ég hugsaði bara vá, hvað við erum ólík mm-hmm. en þú veist, þegar maður úlíkur sé að maður alltaf bara hlutin út frá sjálfum sér, sko mm-hmm. en þetta er ég skildi bara ekki hvernig einhverju x-skór seldust bara eins og ég veit ekki hvað því að mér varst þér bara ljótur lænir ljótur litinn og þú veist, bara heldur ekki mér sko, mm-hmm. en auðvitað held maður og heldur maður sem að úlingur og hérna
náttúrulega börn eru ennþá svona sterkar í þeim og það líka oft fallegt hvað börn eru oft svona hreinskilin og sjá bara heiminn út frá sjálfum sér sko. Já, ég maður þetta góðu punktur sko, ég maður Maggi Skefi sagði þetta líka að hann setti sko bara aðra sama við standardi sem hann var á þannig hann skildi ekki að allt fólk gæti ekki bara að vera að vinna mikið hann og er jafn orkumikill hann og að því að hann var svo orkumikill að hann gæti auðnum svo mikið og, og svo framvegis sko, hann a... og þetta er ótrúlega skrítið hvernig maður svona hugsar þetta, þú veist, eins og þegar maður er hluta hóp og veist, maður komið börn og veist, maður líka að vinna og tjögla alls konar boltum og hérna svo maður kannski alltaf mættur klefan sko, líka hálftíma fyrir aðingu og þá skilur maður kannski ekki einstakling sem að veist, er, sem bara ung eða eitthvað og þú veist, hún kannski koma seint maður skilur þetta ekki veist, og þá er maður bara svona hvernig er þetta hægt, hvernig virkar þetta mér veist, ég var að djögla svolítið mörgum boltum en svo gleymar ofta að fólk eru þetta brá þeim stað sem það er hverju sinni sko. Og það er ekki hægt að bera þetta saman það er ekki hægt að, þú veist ég kom örglega ykkur tímann einmitt, bara kortari fyrir aðingar þó ég var bara að hugsa sjálfum mig og var bara 18 ára, þú veist ég var bara ekki komin lengra í bara hugsun og hegðun, skilur, til að fatta að tíminn er verðmætur og hérna við fá sem mest útrunum eins og æfingum og svona þegar maður er komið fjölskyldu börn og svona, þannig að þú veist, það er svo margt sem gerist með þroskanum, sko. Já, og ætla að segja ekki í munum bara á þessu þroskastíi sem við erum á, sem þú veist, sem þetta misræmi kemur raunni, skilur við erum bara mismandi þroskastíma, mismandi vegferð, mismandi tímapunktum í lífinu það er bara eðlilegt að fólk sé að þroskast á sínum hraða og svona sko. En svo þarf maður samt að þroskast og maður þarf að challenge aðeins og, já, og aðeins að sjá hlutina í víðara samhengi og geta svona reynt allavega að setja sig einhvern veginn meira í spor annar og svona. Já, já, algjörlega. En þú veist, meina, það er líka alveg, veist, það er ekki allir sem að ná því að komast á þann stað en það, ég, mér er rosalega fallegur staður að komast á að geta hérna verið svona í sátt og samliti við sjálfan sig og aðra, sko. Já, sýnti skilning kannski bara að sýnt kannski að elska ferli að þroskast og líka sínt, geta sýnt öðrum skilning sem er á öðrum stað en maður sjálfur, þó maður sé kannski ósáttu við það eða eitthvað svo leið, sko. Hver helst? Minnir að hérna sjúkrahúsprestunum sem var hjá þér, mér er svo flott sem hann sagði að hann var með markmið við að vera svona svona gott gamalmenni ekki byrdurt gamalmenni ég man ekki hvort minnir að hafa verið hann sem reyndi, mér varst það ótrúlega flott og ég er ótrúlega sammálið það er ótrúlega gott að vera á þeim stað sem svona eldri manneskja að vera svona í sátt og samleiti við sjálfan sig og aðra já, ég held að hann sé það er svona friður með því já. Verður við staðið til að komast á, að þú veist, að froskast með. Klálega, að vera ekki betur enn í sátta samlindi við aðra. Það er góð mann við. Hver er helsti vendupunkti sem eru upplegað í lífindi þessa? Þannig að ótrúlega, hérna, svona augljóst auðvitað þegar maður á börn og svona að hérna, eignast börn. Það er náttúrulega ákveðin bara mjög mikill vendipunktur, það breytir algjörlega lífinu og sín manns oft til lífsins og þess sem maður er að gera eins og ég tala um áhandas, tíminu verður allt í norðin svo rosalega verðmætur þegar maður fyrir æfingar og hérna, sem maður vill alltaf reyna að fá meira og meira út af því sem maður er að gera þegar maður er frá börnunum þannig að ég myndi segja klálega að það væri einna stæðstu vendipunktunum í mínu lífi og svo kannski skrítið að segja en ég held að svona mótlæti það er að segja sem íþróttamaður ég var valin íþróttamaður ársins 2007 21 árs algjör krakki sko og þú veist þá sko átt að gefa í, þá átt að sigra heimin sem að er mjög falleg hugsun sko og hérna en ég fó bara allt og langt með það ég svona þú veist, kannski við ekki hvort að þessi heppin og auðvitað er að skipta skoðanum það, ég lít samt á að ég hef ekki látið ég lét aldrei íþróttunar veist, ég varð aldrei svona hrókafull með það ég varð aldrei kærulaus með það ég varð miklu fyrir ekkar þannig að þá þurfti ég alltaf að gera meira og meira og meira og meira og ég fann ekki réttan takt í að það að hvíld væri bara til dæmis mjög mikið og partur að það vera íþróttamaður það skildi ég ekki, veist, ég tvítug, ég veist ekki hvað, liggur hvað það var auðvitað er þetta allt að breytast
eins og þessi hérna tækja tól sem þetta nota svo rúllur, boltar, byssur, þetta er allt, þú veist, nuddbyssurnar, þetta er allt þýlít hvað þetta hefur hjálpa mikið og fagmennskan er mun meiri innan íþróttana og annað. En hérna, klálega vendipunktur finnst mér hjá mér eftir þetta ár því að þarna fór ég að finna fyrir álagsmeislu. Hafði ekki hugmynd um að þetta væri álagsmeisli eða ofþjálfun og hérna var að einhvern veginn að ströggla við að allan minn feril. Líkamlega var það mjög erfitt, andlega oft mjög erfitt en skilaði mig samt að þann stað sem ég sem manneskja og mér finnst það ótrúlega verðmætt. Mm-hmm. Þannig að hérna skrítið að tala mótlæti kannski sem vendipunkt en mér finnst það klálega fyrir utan auðvitað eignast börnin mín að þá finnst mér svona þetta hafa svona ekki breytt mér en samt svona hjálpaði mér ótrúlega mikið, ég þurfti að breyst við þessu, ég þurfti að verða allt annar leikmaður en ég var svona sem yngri og úlingur ungu leikmaður, ég var mjög hraður leikmaður, ég hafði frjálsar mjög lengi ég var mér alltaf mjög snörp á fótum rosalega mikið sjálfstæði að taka með ná og hérna, skaut bara hvar sem er, hvena sem er og hérna, mjög góður eiginleiki en þegar maður get veist, því ég misti svo mikið hraða í þessum meðslum og gat aldrei tekið svona maxæðingar að kraftæðingar, þannig að ég þurfti að breyta mér svo rosalega sem leikmaður, ég þurfti að verða bara, og ég lagði alveg sér spila borðið, ég hugsaði bara, ok, ég þarf bara að verða með besta leikskilningin á móti. Mm-hmm. Ég ætla bara alltaf að reyna að taka eins góðar ákvarðanir og mögulegt er með boltan og ánboltan. Af því ég hef ekki hraðan einn teg, ég þarf að vera klárari einn uppi til að skapa pláss og svæði og hérna og ég fór svona markvist og ómarkvist í þá vinnu að verða bara með leikskilning bara upp á 9.5 helst sko. Mm-hmm. Þannig að ég myndi segja að þetta hafi verið mjög mikið vendipunkt fyrir mig. Mm-hmm. Engjulega, þú hefur lendi mótlæti sem hefur látið því sko hugsa aðra leiði til að verða bara betri fótboltaleikmaður sem við hjálpaði að ná ennþá meiri árangri. Já, og því að sko fyrir mitt leiti er það ekki hluturinn sem að kemur fyrir mann eða það er að segja, þú veist, meiðslinn eða krossbundin. Það er ekki raun að vera það sem skiptir máli. Það sem skiptir máli og hvernig bregst ég við því. Mm-hmm. Það er sem skiptir máli. Það er vegferðin sem ég þurfti að fara á. Veist, ég hef alveg geta verið 22-23 ára og bara gefst upp og bara erðu ógstlega gröfum og pyrruð og svegt og akkur var ekki betra ég hef geta svona langt eða ekki gerst og svona, ef þetta komið svo tilfinningar upp en ég reyndi að einmitt að fókusa á það sem ég hafði stjórn á og vinna með þá hluti frekar og verða þá bara enn betri í einhverjum öðrum hlutum þetta var ég ekki sami leikmaður ég var en það var líka að mikið þroskaferli að þurfa að fara í gegnum það þurfa að sætta sig við og svona sjá það góða í líka að fá þá tækifæri til að verða önnum mannskja eða annað leikmaður en ég var og börni mín hafa náttúrulega þroska mér rosalega mikið líka maður er náttúrulega rosalega egoisti þegar maður er íþróttamaður eðlilega, þurfum að vera egoistar til að ná mjög langt og þú veist, ég meina heimurinn snerist bara mig og mína þarfir, bara minn svefn og mína næringu og hérna, minn tíma, ég þurfti aldrei að pressa á mig að drífa með heimþræðingu eða ekki að býja til mér. Ég gat haft þetta eins og ég vildi, þannig að það var rosa þroskandi eigna spönn, því að þá kemur alltaf inn einhver lítil vera þannig inn í heiminn sem að skiptir bara miklu meiri mála en allt annað. Mm-hmm. Og maður er tilbúin einhvern veginn að fórna öllu fyrir þess að litlu veru, sko. Þannig að hérna, það er mjög þroskandi, finnst mér, hjálpaði mér mikið að bara bæði sem mannesku og sem leikmanni. Mm-hmm. Maður hefur heyrt marga ofta eru eina leiðin sem elskar meira sjálfa er eignast börn sko. Það er bara algjörlega þannig sko. Þannig að, og þú veist, já, þetta er bara og svona tilfinningar og ábyrgð og annað sem svona, þetta svona kemur svolítið mikið högg svona fyrst en svo lærir maður bara inn á þær tilfinningar og hérna og vinnum með sko. Algjörlega. Hver er uppáhalds tilvinninu þín og af hverju? Já, það er ótrúlega margar, mér finnst ótrúlega, ég hef svo mikið gaman af svona tilvitnunum, en það sem kannski ég þurft að læra er að meira er ekki alltaf betra, sko. Mm. Það er kannski tilvitnun sem að, hérna, hún er alltaf flottur á ensku, en hérna að ég það er kannski svo tilvitnun sem ég hef þurft að læra hvað mest, að meira er ekki alltaf betra. Allt í að þú getur þá verið að
investa meira í einhverju sem ekki að skila þér betri útkomu. Já, og þú veist, það að æfa meira ekki alltaf betra. Nei. Þú veist, stundum með hvíldin bara rosalega góð, hún bara oft mjög góð. Og hérna, að svona, já, þú veist, við, það allavega það sem að var, það hafði mjög mikil áhrif á mig sem íþróttamann, að ég þurft alltaf að gera svolítið meira. Mm-hmm. Og ég gjörn á það líka, ég þarf oft að stoppa mig af, ég kemur oft í ótrúlega mörg verkefni og ég var erfitt með að segja nei til dæmis mm-hmm. og hérna, að því ég hef líka bara, ég vil gaman að því að vera kringu fólk og vera að vinna alls konar og, mm-hmm. og vera í alls konar pælingum og samtölum og svona, þannig ég hef þurft að læra það kannski svolítið og fundið það eigin skinni að meira ekki alltaf betra, það frekar gæðin, veist, gæði æfingana sem skipta miklu meira máli heldur en magni. Gæði og kannski leiðirnar eða þú veist, útfærslunar á æfingunum því að þú veist, það alveg að æfa að rúla sig sko. Akkurat. Þú veist, það alveg að æfa að taka tegjur að 500 íspa, þú veist, en að ná einhvern veginn þessari hugsun inn sko. Mm-hmm. Það þarf ekki alltaf að vera bara, maður bara gjössalega búin á því og hérna, mm-hmm. búin að lyfta, hlaupa og taka styrtaræfingu, skilur við, nei, hérna lyfta, hlaupa og bara gera eitthvað tæknaði drillir fyrir utanæfingu, sko, það þarf ekki alltaf að vera svona massíft, sko. Akkurat, og æfingar náttúrulega ekki saman hreyfing, heldur. Nei, nákvæmlega. Þú veist, að fara að hreyfa sig, að fara í göngutúr á oftegi, eða með þess að þú segir, að fara í sund eða hérna rúla að segja eitthvað, þú veist, ég bara, í mínu dagatali það taldi aldrei sem æfing. Nei. Sem að, þú veist, klálega urðu mér að fallega því að þú veist, ég bara gekk bara allt og mikið á líkamann og hafði gert því svo mörg ár þú veist, ég var handbolt og fótbolt og frjálsum þú veist, ég var tveimur flokkum í handbolt og fótbolta þannig að þú veist, álagið var svo gríðald ég var svo langan tíma, unga aldri og þú veist, ég gleymi ekki því ég spilaði minn fyrsta alansleik kom inn á skoraði ógislega gaman í klefa og svo var mér bara skutla að starfsmanni kási á laugavatna við 17 ára lasang kvöldi sem er náttúrulega auðvitað, þú veist, það er ekkit við kási en þetta sakast þetta var bara tíminn sem við lifum á leikminn voru bara alveg í 17 ára landslinu þó þeir var í alandslinu en það gleymtist að ég var 17, 19, 21 og a fjórum landsliðum þannig að það er ekkit skrítið þó að líka minn hafi bara fengi nóg, sko, Nei. Á einhverjum tímpúti. Þannig að hérna, en auðvitað ég sem leikmaður, auðvitað langaði mig að taka þetta í öllu. Auðvitað. Ég hafði ekkert skilning á því að þetta væri ómikið. Þegar auðvitað vildi ég vera með 17 ár úr vinkonum mínar og útla gaman og ég fekk svona leitthólhutverk þar og alltaf bara einhver krakkaskítur í alhansliðin á þeim tíma. Mm-hmm. Þannig að hérna, en maður hefði alveg verið til í að veist, foreldrar mínir reyndar, þeir börjust rosalega hart fyrir mér og venduðu mig eins og þau gátu en þú veist, það vantaði kannski svona faglega áliti og faglega matið, það sem er meira inn í þá að hálfu þjálfara og annað Algjörlega, þú veist, ég hugsa tilbaka að maður að spila fótbolti, ég æfði alltaf mikið, ég var alltaf barmið því að vera áþjálun sko. Barmið var bara oft kerðin eins út vikuna, ég var bara aðeins þreyttari leiknum, bara fyrst að hafa gert eitthvað sniðugara á vikur, að því að mér langaði svona árangri og að því að ég vissi að ég myndi leggja á með hámyndinu árangri en þú veist, maður ekki sem nota réttu leðiræði. Og síðan er svona alveg nýja mantra sem ég tengi við sko, þegar maður hún eldri sko. Sem enda félagi minni fótboltanu var alltaf að segja sko, less is more. Já. Stundum er bara less is more sko. Nákvæmlega. Veist, það er bara... Það er í lenska túlkun af því sem svona ég er að segja less is more sko. Ég hef alveg vilja að læra það hans fyrir, sko. Já, ég held að það sé eitthvað sem ég eftir að læra, aflæra, brenna mig á, læra, bara núna... Endalist. Örgla út lífið, sko. Já, endalist, sko. Því að þú veist, eða þú segir, sko, maður er svo spenntur, það er svo mörg verkefni sem langar að taka þátt í, maður vill ekki segja nei, Já. Þú veist, svona allirinu er maður bara komið með allt og mikið í fangið og bara... Svo maður með alltaf, þetta brjálega keppniskap að standa sig og gera vel og, og þyrstir í árangur og... Já, við erum öll hálgöllu, sko. Já, við erum. Hvaða nýja trú ennjaða hefðin hefur bætt lífið hvað mest undarfærin ár? Ég held að einmitt að það er allt í lagi þó að ég komist ekki að einhver eða náði ekki að borða alla þá fæði sem ég ætlaði mér að borða þann daginn eða fekk ekki enn 100% svepp sem ég vön að svona að það er allt í lagi, það gerist ekkit slæmt
að þegar maður kemur úr þessu umhverju að vera einmitt, þú veist, afri síþróttamaður, þú veist, eins og ég sagði að þetta ekko að hérna ég er að hugsa um sjálf á mig og ég þarf að fá þetta og þarf að gera þetta og þú veist, að það er allt í lagi þó ég hafi verið búin að plana eitthvað að ég ætla að hreyfa mig í dag og ég ætla að þrýfa heim og ég ætla að gera þetta að það tókst ekki allt að því að ég eins og segi, ég er svolítið kröfuhörð sjálf á mig og hérna sérstaklega með æfingar, ég var bara með svo þráhugju ykkert æfingu þegar ég komst ekki æfingu, þá var bara allt í messi hlutaði þetta bara það sem farið út úr æfingunni bara þetta, þú veist bara slaknar úr taugakerfinu því líði vel, góður vinna hópi svo margt sem að fara út úr því það ekki bara, þú veist, maður verið sterkur og stæltur sko. Þetta er líka svo félagslegt en hérna að þó að, þú veist, ég svolítið svona búin að plana en yfirlt bara í hausnum á mér og ef að plani mitt í hausnum á mér gengur ekki alveg upp eða eitthvað trublar það þá oft ég er svolítið erfitt með að taka því, það pirraði mig en ég er orðin betri í því að vera sveigjanleg og hérna, ok, þú veist barnið mitt bara svafur og svo litli nótt veist, það er ekki ráðlegt að fara að æfa ég hef alltaf farað að æfa eða heyrðu, ég er kannski með bara veist, ég er bara hálf slöpp þú veist, ég er bara held sem ég hita og höfverk og það er kannski gott að æfa fyrir mig í dag, ég er kannski bara verið á morgun fyrir nokkrum árum veist, þá hefði ég alltaf farað að æfa ég hef aldrei látið svona stoppa mig. Þetta er svona ákveðin þráhyggja, sko. En ég er svona af þráhyggjast með þetta. Ég er svona orðin sveigjanlegri, ég er orðin svona rólegri yfir því þó að hlutinu í hausnum á mér sé ekki alltaf að ganga 100% upp. Þannig að þetta er svona mér hefur fundist alveg ég fundi frið í því, veist. Ég er að eignast með þriða barn. Það er kannski alveg eðlilt að vera með smá aukakíló en það á mér. En veist, með fyrsta bað, þá var það bara ekki í bóði. Ég þurfti bara að komast á okkurinn í stað. En ég orðin svona sveigjanlegri og sangjanda mér kannski við sjálfa mig. Ég tengi þetta mikið, ég verið sko félagslega aðstæður á mér. Ég tók þeim svo alvarlega að ég vildi borða svo holt í þeim og ég vildi fara að snemma að sofa að því ég vildi nýja tíma minn að gera einhvað guðvirk daginn eftir eða whatever. Og þá var svo sko stundum bara svona óþægjald að mæti félagslega aðstæða því ég vissi ekki hvað var í matinn og veist, ég var alltaf að hugsa hvernig ætlaði að fara heim að sofa en síðan einhvernig náði ég að aflæra það, þú veist skiptir ekki máli þessi óvöldlega mati sem þú ert að borða í þessum félagskap sem þú ert, því þú fær svo mikið úr félagskapnum og skiptir ekki öllu máli hvort þú fær að sofa tempun sérna þennan daginn og þú veist, að svolítið, ég lærði líka svolítið að vera svo boxaður þar sko, og þetta sé ekki allt sko það skipti ekki allt svona rosalega miklu máli að sé lagi, af því þá eru bara lífið leiðilegt. Já. En maður getur ekki verið sveigjanlegur, skilur. Maður þarf að hafa hennar sveigjanleika svolítið. Af því að við höfum, eins og sagt er skilur, við höfum sem mannverur, við höfum, hvað maður segja, við erum gerð til að hafa svolítið sveigjanleika. Við erum alveg gerð til þessa missu svefn. Þú veist, eða veist, lendi því að borða óholt eitthvað eða, þú veist, við höfum svolítið enn sveigjanleika og við getum bánsa svolítið tilbaka nokkuð fljótt en svona þegar við höfum ákveðin ástrið og metna og það er svolítið mikið, þá gleymum við þessum þáttum svolítið, við þurfum að hafa svona mikla stjórn ákveðin hlutum og missum svolítið hausinn ef að eitthvað klikkar en við erum alveg þú veist, við höfum alveg hæfileika til að missa úr svefn auðvitað er ekki gott í langstíma en það er líka svolítið að ég man þegar við urðum bikarmeistarar með Val, við urðum tvöfalt, þetta var árið 2000 og hvað var þetta ekki, bara árið 2006 og ég man alltaf eftir sinna að ég hérna svaf svo illa nóttina fyrir bikarsleikin, var örugglega að stressa við eitthvað hitt og er á bekknum hjá sjúkraþjálfaranum fyrir leik og hann er eitthvað að nuta mig og græða mig og hann spyrir mig, er þetta ekki stemt okkar, ég líu, ég bara svaf svo illa nótt, það er óeðlegt fyrir mig, ég er ekki vön því. Og þá sagði við mér setningu sem ég tók með mér út allan ferilinn og það sagði, veistu það, Margrét, það er flest heimsmet, ólympíumet, slegin, þú veist, þegar menn og konur eru einmitt í skorti á svefni, svávilla nóttina fyrir hlaup eða, þú veist, þessi tiltekna nótt skiptir engu máli. Það skiptir miklu meira máli hvernig svona heildar vikan var. Þannig að ég tók þetta með mér nefnilega ótrúlega út ferilinn að þó að ég var í Serbíu og það var ömulegu matur fyrir leik og ég nánast borðaði ekki neitt þá ætlaði ég ekki, þá var það bara svona hugarastund ég ætlaði ekki að láta það hafa áhrif á mig ég er búin að leggja inn vinnuna dagun í dag, leikdagurinn hann skipti minna máli, af því að ég er búin að leggja svo margt inn annað á móti
Þannig að mér þetta svona hjálpa mér í þessu að hvað er ekki fullkomin eða hvernig ég get orðað að hérna. Verið með fullkomna rútínu og algjör stjórnáni og já. Að því að maður spáir í því, ég meina fólk á olympíuleikum og heimsmeisturum sérstaklega eins og í einstaklega sem frjálsum íþróttum búin að finna einhverju markmiði skilur í 4 ár svo þetta eitt hlaup sem tekur 8-9 sekúndur og það glata að láta bara eina nótt eyðileggja það Já. Þannig að þú veist að frekar hugsa herði ég búin að leggja inn vinnuna ég búin að vera í 4 ár að vinna þessu þessi eina nótt í nótt skiptir engu máli Mér finnst að tengja svolítið yfir svona aðeins aðra pælingu en sem Óli Stef sagði einhvern tímann sko sem gerir milli jóla og nýjós skiptir ekki máli, sem gerir milli nýjós og jóla það skiptir máli, sko. Akkurat. Að svolítið, þú veist, það þetta, sko. Það alltaf svo stressaður um jólinn og svona en það kannski ekki þess að 2 vikur skipti ekki öllu máli, sko. Nei. Það hvernig voru stressin árinu, sko. Þið þarfum búin að byggja upp innan góða kjarna og alla þessa vinnu og þá skiptir ekki öllu máli hvort eitthvað pínu sveigjast til, sko. Nei, og sem mannverur þá höfum við hennar sveigjaleika. Já. Í okkur, við getum alveg hérna, þú veist, í smá tíma, x tíma til dæmis, þú veist, bara mistur svefn. Mistur svefn og ekki borða í ákveðin tíma, ekki verið nándu annað fólki ákveðin tíma og svo framvegis, sko. Eins og þess að föstur. Já. Þess, ég var svona típa sem að, hérna, ég vaknaði, alltaf söng, beint að borða. Já. Svo hef ég prófað svona bara til að leika mér eftir í hætti í íþróttum og svona að ég hef aldrei tekið svona langar föstur en bara svona fasta á mótnana og kvöldin og svona að það bara ekki mál. Nei. Það líka mér ekki að kalla á mat, þú veist, það erfitt í kannski 2-3 daga, svo bara líka mér ekki að kalla því við erum ótrúlega hæf til þess að vinna líka á fitunni og fituforðanum og svona sko. Og venjast ákveðnum, þú veist, aðstæðum í rauninni eða venjast ákveðnum sem er að gera eins og aðstæða fasta skilurum, maður venjast því ógæslega fljótt. Þannig að við erum svona, við aðlögumst bara, skilurum. Og líka vera ekki hrættu tilfinninguna, hungur, þú veist. Það er alltaf læg. Það er alltaf læg að svangur. Já, það gerist ekki, það gerist ekki slend. Það er svolítið frelsamt, átt að segja því. Það er mjög frelsamt. Hún kemur í bylgjum. Já, einmitt. Þú getur bara að vera svangur í 20 mínútur síðan bara allir í ferða. Já. Það er magna, það er lægi, það er lægi. Þú deyrir það ekki þó að þú svangur. Nei, nákvæmlega. Þó svo að kannski að sé eitthvað signal í helinu Hver væri svo óvinnslega skoðan? Já. Er það þá, getur verið eitthvað skoðan sem fólk hefði á mér? Nei, bara eitthvað skoðan sem þú hefur á einhverju eða einhver við þorfið að trú eða eitthvað sem, einhver skoðan sem aðrir gætu túlka að hún væri sérst óvinnslega eða ógnandi eitthvað þeim eða whatever. Já, mér finnst kannski svona stundum í svona kynjabaráttu. Mér finnst við konur, við erum ótrúlega flottar og við erum ótrúlega sterkar og við getum gert og ná flestu því sem við ætlum okkur. Við erum ekki fórnalum. Það fer svolítið í taugarnar á mér því mér finnst við vera að tala konu sem einhver fórnalömb einhverjar umræðu eða einhver jafnréttis að því að við erum líka bara ógeislega sterkar og flottar og við getum alveg komist og fengi vinnur og skóðar stöður á okkar forsendum af því að við erum svo góðar en ekki af því að við erum konur mér finnst þetta svona já, fer stundum svolítið í taugarnar með það umræðan er komin þangað einhverju að fá eitthvað að því hún er kona Nei, hún að fá þetta því að hún er frambærilegur einstaklingur. Það er svolítið svona örugglega óvinsælt kannski hjá sumum, ég veit ekki, en, en hérna að því að mér finnst svona, að því nú vinn ég líka í svona svolítið umhverfi með karlmönnum og hérna eins og í sjónvarslýsingum og svona, þá er ég oft eina konan og þetta er bara frábært umhverfi að vera í. Veist, ég mér hefur verið tekið óbáslega vel og hef fengið mikið stuðning frá samstarfsmönnum mínum og þetta á þeim konum sem ég líka henni með en hérna og, en sko maður þarf að fara út fyrir það endara maður líka, það er ekkit oft auðvelt að gera eitthvað sem að maður svona, þú veist, einmitt, er maður ekki kannski eðlislegt en það er svolítið að henda sér djúplaugina og bara prófa og
þreifa fyrir sér áskorun aftur þannig að mér finnst þetta hugafar eiga einkenn okkur aðeins meira Já, hann staðinn fyrir að lítum okkur sem einhver fórnalömb og við erum að fá eitthvað af því að það svoleiðis að þá meira að líta kannski svoleiðis sem ákveðin sigurvegara með því að leggja þessa vegferð og líta kannski á okkur út frá bara frambærilegum og flottum einstaklingum. Já, af því að þú veist, fyrir mér þetta snýst ekki konu eða kall. Nei. Bæði kynni eru frábær, við erum ólík og það bara gott, það gott að blanda okkur saman. En mér finnst ekki að ykkur eigi að fá eitthvað út frá kyni, mér finnst þannig að fá það út frá hæfileikum og hérna getu og hérna og þú veist, það svolítið minn punktur, veist, veist, já, að því við konur, við erum ekki fórnarlömb, við erum bara ofboðslega flottir einstaklingar og hérna höfum margt til brunns að bera til þess að vera einmitt góði stjórnendur til dæmis, þannig að hérna Ég samanlega, mér er svo oft að stilla upp sko konur á móti köllum eða kallar á móti konum eða hópar á móti hópum en við erum allir einstaklingar, jú, það ákveðin hegðun sem á tilhefningu til þess að vera yfir ákveðin hóp eða hvernig sem lítur á það, þú veist, karlmennska eða kvenmennska eða eitthvað svo leiðis en þetta samt bara eiginleikar einstaklingar skilur og með finnst við þurfum að líta á hvort annað sem einstaklingar en ekki ég á móti þér og ég á að fá þetta því að þetta er búið að vera svona eða heldur bara veist, eins og ég var einhvern tíma gaggrindur hérna eftir 16 þætti þættunum eða 12 þætti þættunum þannig sem angur sagði þannig að þú fær rosa flott podcast en þú fær svo fáa konur til þín og ég reiknaði þetta og ég á komið held ég 5 konur af 12 minn mig eða 4 konur af 12 en það var, jú, það var minni hluti, nei, færri en samt bara 4 og 5, en það var ekki ein sekunda sem ég hugsaði hjá mér þannig ég ætla að fá þennan í podcasti, hann er kall neða, ég ætla að fá þennan í podcasti að hún er kona ég hugsaði bara að þetta er áhugaveru einstaklingur og mér langar til að tala af hann, burt sér frá því hvort þessi kona að kalla frá hvaða menningan eða hvort hann sé myndalegur eða hvernig útlitið eða hvernig hann lítur út eða hvað hann er stór eða sterkur eða whatever, þetta bara einstaklingurinn, ég bara mjög áhugaverur og frambærilegur og einstaklingar heilla mig, hópar heilla mig ekki algjörlega hann að veist, ég mjög veist þetta, mjög veist mega frekar líta á hvort annars sem einstaklingar, því þá held ég að við getum átt í þannig samræðum að kannski, og þannig nálgunum að allir aðalar vinna, sko held ég. Algjörlega, ég alveg saman að því síðast spurningin Ef þú mættir einungis koma einu skilabóði á framfæri út lífið til annar einslíka, hver væru svo skilabóð? Það svo svakalega spurningar hjá þér. Þú getur meira nú heldur. Mér finnst það svolítið svona... Mér finnst það góð skilabóð. Að ég held við séum alltaf oft að efast okkur og held að við getum ekki eftir þjónum ekki fara út fyrir þær andra á mann. Tökum ekki áskorunar sem að eru við framar okkur, við sjáum þessi vandamálin ekki áskorunir. Þannig að bara, þú veist, að láta þér dreyma stórt og hérna og við getum meir en við heldum, sko. Ég held að sé, sko, það býr svo mikið í okkur öllum. Algjörlega. Miklu meir heldur að gera okkur grein fyrir, sko. Og ég held, sko, að ég tel að sé okkar ábyrð að átt okkur á hvað við getum átt okkur að við getum miklu meira en það og síðan að verja einhverjum einstu degi í að reyna að uppfylla það sem við getum sko. Af því að þú veist og síðan, þú veist, því að maður hefur líka tekið eftir fólk þar svo lítil skref til þess að fara í þessa vegferð sko. Að þú veist prófa að takast á þig eitthvað og heyrðu ég gat þetta skilur mig og hvað geti þá meira skilur mig Þannig er algjörlega samanlega þessu. Þetta er bara, þú veist, ég meina, ég segi oft á mínu fyrirlestum líka, þú veist, ég var 18 ára, þá þorði ég ekki að ringja og panta með klippingu eða panta pítsu. Ég var óbúslega feimin, það kom oft út þannig eins og ég væri, þú veist, trókafull eða, þú veist, að því að ég var svolítið feimin bara, þú veist, heilsa fólki sem ég kannast, þú veist, ég var alveg þar, sko, og hérna, en ég var bara svo feimin og mér varst þetta einhvern veginn óþælt. Þú veist, í dag vinn ég sem fyrirlesari meðal annars, ég vinn við að tala við fólk einn og einn eða við fjölskyldur og ég vinn að mörguleiti fyrir fram að mynda vel sko, Já. Sem er, þetta er ótrúlega, þetta er ekki eðlislegt fyrir mig sko, Nei. Í grunninn
En þetta er þessi vegferð hefur kennt með það að einmitt að maður getur miklu meira maður heldur. Mm-hmm. En maður hefur trú á því, þorir að hafa trú á því, þorir að fara út þessi þægjandi ramann. Og fyrst, auðvitað þetta erfitt fyrst, auðvitað örgulega fyrstu viðtölu mín ekki skoð og viðtölu mín í dag og annað. En þetta bara ákveðin vegferð sem við erum á. Mm-hmm. Þú veist, það engin sem stendur upp og byrjar að hlaupa. Þú veist, við erum öll að hrasa endalaust, þú veist, það bara byrja að labba, það, þú veist, tekur tíma. Mm-hmm. Þetta bara nákvæmlega ferli, við munum hrasa á leiðinni, við munum detta hausinn nokkur sinnum, en svo flest okkar sem betur fyrir endur á því að geta gengið og það gengur vel fyrir okkur flest, sko. Mm-hmm. Nú það frábær samlíking að stendur ekki upp og byrja að hlaupa, sko, þetta svo... Þetta svo, því að þú veist, þú þarft fyrst að læra að standa upp, fyrst að læra að lappa ykkur skref og kannski detta og jafnvæð og, mm-hmm. og síðan byrjar að hlaupa. Algjörlega. Þannig, þú veist, en þú myndir aldrei ná að hlaupa, myndir ekki byrja að standa upp. Akkurat. Fattar mig. Akkurat, þú myndir aldrei koma staði að þú getur hlaupið eða þú myndir aldrei standa upp. Mm-hmm. Þannig að ég hefði ekkit komið staði að ég væri kannski allir lagi í sjónvarpi og væri bara fýtt fyrirlesari nema ég hefði prófað. Nákvæmlega. Og þú, veist, og ég þykja, veist, þú lítir kannski fyrsta fyrirlesturinn hugsa bara, ekki til að sjá hann í dag, veist, en look at me now, sko, að þú veist, þannig, hún lítir á það tilbaka og hugsa bara, já, ok, ég var þarna og svona, en núna ég komin hingað, því ég held að þetta sé svona alltaf skrefið sem maður þarf að vera að taka út lífið, sko. Þetta er vegferðin, sko, en maður þarf líka að vera tilbúin fyrir það að þú getur mögulega fengið, þú veist, mótlætið, það er þess að hrösin, skilur. Mm-hmm. Það er eitthvað sem hefur eitthvað skoðun á þér eða það er eitthvað sem að hérna gaggrinni fyrir eitthvað að eða og, veist, og þá þarf maður líka svona andlega styrk til að bara svona ok, þú veist, ég ætla að taka sér að gaggrinni, ég tek tíminn þar sem ég tel ég geta bætt og sem er sangjönd gaggrinni, annað verið að henda og sikta, mm-hmm. gamla góða siktið en gaggrinni þarf ekki að vera svo slæm, sko, og heldur við að fyrir náfram að vera betri einstaklingur, sko. Mm-hmm. Vilja til að líta á kannski hvað maður getur tekið inn og hvað maður er ekki sammála af og mm-hmm. já, algjörlega. Heyrðu Margrét Lára, það var yndislegt að fá að spjalla við þig og takk fyrir að gefa tíma til að koma með barnið hitt inn í spjall og það er hún ekki búið að heyrast mikið í því, þannig að hún Já, hann eða hún byrju, hann. Já, þrjá drengi. Þrjá drengi, já. Mikið fjör. Það mikið fjör, það eru kannski, já, það eru mikið fjör í framtíðinni hanna. Ég nefnt eitt partur af þreim bræðurum, sko, þannig að ég sé alltaf, sko, orki hugsa tilbaka og hugsa bara greiði mamma, sko. Ég kvíði mest þegar að verða úlingar og ég þarf að fara að gefa þeim að borða. Þá þarf ég bara að opna ykkur svona eitthvað, bara mötuneti, sko. Já, sko, pappi tók út einhver tíman, sko, hann talaði ok, hérna er ég með stráka, ok, tveir barnar á haus á dag. Það eru sex barnar á dag. Þú veist, ára komin upp í, þú veist, 35 barnar á viku eða hvað, það ekki? Og þú veist, gerði útrýsningin, hann var búin að reikna þetta út og þetta bara massíft magn á barnbönnunum við þetta á, sko. Þetta er... Það er að fæða þetta. Það er að fæða þetta, en það er hluti af þessu. Já, en takk hérlega, Margrét, og gangi ég vel í öllu þínum. Takk fyrir að fá mig.